Sheikh Yusufu, assalamu alaikum. Salam. Rono suku ya vuzuzi ya ndzia za mashilano ya internet, mwananyatru journaliste arongolwao dzina la Nono, angia mpavi Mtsamudu, ya ukamba madhwamana walio harumwa i parti ya CRC au walio na yezi, wa soutenir Azali hunu Mtsamudu, wao wasimwambia ntambo Azali, hau kamba baisha ndo wantru washe ilo amba nde walo nao, nao kawasi harumwa i janibu moja, na wao wa harumwa janibu yangina. Hatsi urdeni wao suiva surantini. Marahaba mwananya, suala londzisa, bismillahir rahmanir rahim. Ntsumbushire ntsu ndjema, inshallah. Na mwono aidi ka Mungu apvendze meso. Na ukamba ndjibu suala lilo, ntsilidjibu kamba journaliste, mana sirikali yaziyao, ma journaliste wani, wasalihe rengo yafunga na ntsi nezi ntambo. Journaliste kamba ntambo. Voilà. Ntsifikiri ukamba Président Azali, wengi ya Mtsamudu, ande mpanga hari, bila wa journaliste osela mtria. Anda swalze djimwa, journaliste osela mtria. Waye dja stade, journaliste osela mtria. Be, waye wengi yao bila, kawasi ta problème idjiro. Djembe, madhwamana wa siasa walo hunu. Na madhwamana wa siasa walo hunu, CRC wao. Yo parti, na Président Azali asijua feta, mba na madhwamana hunu. Na madhwamana wafanya hazi yao. Djamba Azali ya voté wa 86%. Ndzuwani. Eta Ngazidja kashina voté ntrongo hiyo. Basi. Na mlishe mwa morongo wa zitrongo zanyu, ma journaliste, msende mwalivwa ho, na wantru ilo amba sina mliva na humlezani. Walo disi mwaja mwahamba ntambo. Be ntambo kasifanya siasa. Nono, usamba ntambo. Nurdin Sidi wo tsi imamu wa mkira djimwa Mtsamudu, wo swali za le shitsangani. Riswali pia mkira djimwa. Mtaka swali za mkira djimwa aka khatibu wa Ahmad Jamal, be tsi Nurdin Sidi. Bahe wa faida. Djana wa mtsomtsesheri, faida. Haida, haida. Haida. Wala, be Ahmad Jamal la ka khatibu. Na Ahmad Jamal wo mwana shona asoma ha Sheikh Sam. Ahmad Jamal wantru mdjo pia mbo mwana shona djamba, rais haika mkirini, kavosi mtru alo na amri. Ila sharti waye rais la, waye la lole amri tsuka ntsi, ntrongo yilo mkirini. Ta imamu wale wale kasina droit bwe hanye na ka rais ya mkirini wale. Wa arenge makamu ya Amiri al-Mu'minin. Mana harumwa ntsi ya Islam. Ikhwan, msambe ntambo. Nono, senda hiliwa, asipara mtru sumjua fete mtanda, aenda hiliwa. Waye tsa sheri Mtsamudu. Mtsamudu wa muji. Akaona mtru msible, wambilwa msible. Msible be usiteze sheri Mtsamudu. Kasitsukubalia, usiteze sheri Mtsamudu. Azali ungia Mtsamudu, suka aveze na tamani. Bila kavwiri tano muna wantru wa mtru ya ho wantru wanashi Mtsamudu. Wala disi, basi Azali ana CRC Ndzuwani. Na iyo CRC iyo mfanya hazi Ndzuwani. Yanyesa harumwa zivote mba 86% ya Azali Ndzuwani, CRC la ambia vote. Wana CRC Ndzuwani ufanya hazi yao. Wala disi, usija kamba wala Azali udjidailia. Azali udjidailia pamoja na wana he. Ndzuwani bana. Nono, wawe journaliste ntambo. Una kuta sujida tiyo sono ye ya ntambo. Okumrita Mwezi Mungu. Mana wamba ntambo, tongwa zinu ngo pia ntambo. So kamba ari secrétaire général wa parti ya CRC, mshuahe jua. Arenge na foto, aleme mlongo shehe, o mwidzi. Mana ufanya jitanda, jua foto amba, waremwa foto dagon hantu. Kwa inu, wakono fanya hatini. Sina mazo ntambo. Ha? Kulodi. Mbarwa djema mshahari chef, ntiri jua. Undo wafanya interview, wadzisa, wahambia. Msamba ntambo. Wala sa, wasipira mdunga Azali, mdunga Azali de chair, de sang et de chair. Swambia basi, nishazi ntambo. Na wao swambia mba hija msamba, hija Ndzuwani no. Kasi mtru ashinda ho défendre tsena. Labda hija tuzi amirosi, au zie ho be, kasi mtru ashinda ho défendre, wa pua mba usingia msamba. So jibu. Wala, usambe ntambo. Usijua ntongo za hunu. Bila msila wa Ngazidja, mja wa politique Ndzuwani. Wantru wa Ndzuwani hunu ndo hia, wa politique ya hunu. Azali usuteni wa Ndzuwani. Azali ana wantru Ndzuwani. Hasibabu ya shama shahe. Silonga le, be shama shahe, shu CRC, shama sha Azali. Na asi shu ya fete, Wantru wao, wamdungu hazi pendant 5 ans, 6 ans, kaparo kana hazi. Basi na basi la wadja wana hazi. Nyangu secrétaire général wa SRC, nyangu directeur wa ndini, mamwe, wala disi. Opi wao vozi pvanu wakuvola hazi. Na wamsoutenir Azali nyangu, mamitsa nyangu, manda handa tavili. Basi nisuambia amba, non, non, nisha za tambo. Na sisi tukara hudjibu dahari kula hirongoa. Journaliste kama tambo, ma journaliste dao, kaparo suku tarongoa, rongoa yo, amba hari zi famille za, usimgie ministre watru Azali la mnome, ama Djanfar, ma ministre. Amjue fikira yahe, amjue na contribution yahe, o ministre. Voilà. Wolo ministre watru wa Mtsamdu, wasi msoutenir, usingie wantru watru wa Yahaya, wala disi wao wantru ilomba wasifanya, wafanya dalili, wanyesa Mtsamdu. Wala disi, wanyesa na usaidia na Mtsamdu. Wala, basi fahamu zitambo, fahamu, kuna question yake. Oh, ha mwiso usipvendza wambie ntrini wantru ndo madwara ngaliyao. Wambia namba, vandza para wani. Kafusi dhambi zibwa kwa Mwezi Mungu, ikhwani, simwambia, kafusi dhambi zibwa kwa Mwezi Mungu, zana shambo. Mana shambo zo, wa wasifanya, usamba shambo, wa madhambi pia tu yafanya. Mana tsona alvinyo, hidiswa, maasa, zana shambo. Tsondo ibe, wa, samba, ma, shisha, no, tsono shambo, na tsaiba, nezo shambo. Basi, ikhwani, amlishe ma journaliste, wana jia sampo ya Komori. Ini ntsi ka Mwezi Mungu apvendze, irumwa ona mtru. Rapara président viagine, alhamdulillahi rabbil alamin. Ila mba ye mdji wa Mwezi Mungu, Azali mdji wa Mungu. Tsini shendelea, na wantru wao, mwarongo wao, pio, o wantru wamba wao, wantru wa kweli wa Azali. Wa kweli, o wantru wa kweli wa Azali, washukuta na basi, ikhwani, nishasimamisiwa, na ma journaliste wa Kambwani, ila mba wasi kahi, wasi balwa mhono ho, we nono, waka, mamwe. Adanganya, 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 somo, atola. Basi hazi ntambo zahe, na widzi wahe. Basi, ikhwan, nafikiri shintru shimoja kamwe kwa wenzi. Tawanu usirakishia uka mana sha iwo mwana she Mtsamdu, wenshe Mtsamdu, usirakishia uka mba zini zilo amba nde nono azirongoa zini haziza ntambo. Ntambo. Arongoa no disi nde imamu wa mkira djuma Mtsamdu. Ntambo. Arongoa amba ni, Azali kangia Mtsamdu, Azali ngia Mtsamdu. Ande pangari. Wa chef sel wa mtru yaho. Aswali za mkira djuma. Parti ya sel wa mtru yaho. We, ja stade. Afanya mabunguli, pia afanya stade. Ili kamba Azali kakana mtru. Mtsamdu. Katsoka, zakanta pia zafanya, songo pia zafanya. Mtsamdu kaparo subuta fanya, songo tsoka. Amba subuta za shera Azali. Wantru rongoa hanyu ni, c'est normal. Kwa mtru anayi dunia, mana Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arongoa harumwa hadith al-Qudsi, amba budi'a al-kawni bish-shafi'. Aumbwi kauni, yaani kiyama na dunia, par couple. C'est pourquoi ndrongo zendra wa halo Mwezi Mungu ashiviwa. Aundru mtru baba na mtru mama, wabula sango ya population. Aumbu maiti na hai. De wantru wafao, madjelika, imaiti kaka, i population tsoka submergée. Wala disi wanu, kwani kasi para wana kensi. Aumbu udju na utsini, djelika udju kayaka, ibanara, waishia zimpumzi za sote wakaza shusha. Aumbu moro na mpepvo, aumbu kiyama na dunia, zo pia couple, aumbu na hupvendza na sihupvendza. Wewe sihupvendza fulani, c'est ton droit. Wa mi tsihupvendza, c'est mon droit. Wala disi, katoa vele we mitrume. Je somese wantru ule, ula pvendza na kasipvendza shinamna, adjo amorienté, na ule kasipvendza na kasipvendza ha wadu adjo amorienté. Be ikhwan, simambiani. Na lishe sampula tsena pvandza pala. Komori lazima yende mbele. Mwezi Mungu nadjaanlie Komori ini ilao fitna. Isika wale sharti ndo wangu, le lazimu nkensi. Kula mtru ana suku yahe. Kula mtru ana suku yahe. Hakauli ya mwiso, Mtume swallallahu alayhi wa sallam, Mwezi Mungu amwambia, rongoa Mtume Muhammad, "Qul Allahumma malikal mulk." Mwezi Mungu nde mwenye ufalume pio. "Tu'til mulka man tasha'u." Mwezi Mungu upveha ufalume washiviwa. Namwibie vote, namwibie bulletin, namwibie tsoka ntsi, be Mwezi Mungu nde ufalume. Azali avote mara ntraru pvanu. Nepvo Mwezi Mungu akubali madowa ye dowa ye. Alwa disi. "Tanzi'ul mulka mimman tasha'u", Mwezi Mungu ushusha ufalume washiviwa. Namfanye, sifanya na mwari, mamitala ya mkazeni, watini be Mwezi Mungu asushusha, asushusha. "Wa tu'izzu man tasha'u." Mwezi Mungu utukuza ufalume ula uhensi. Halo wapvendza. Wapvendza. Namtrie wangie Facebook. Na mtru ya mawa mavarejo na mangeze kula, be muhimu asbi, wao, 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 wa présidence wa garde à vous. وتذل من تشاء, wayedhwalilisha, wayedhwalilisha wapvendza. Ushusha pvamwa président kwa kali ya radhi, haya, Mwezi Mungu atsodhwalilisha, tendi yabaki, shiva. Wala zisi basi nafi. Karekea mwe Qur'an. Ikhwan, na dunia na hadithi za Mtrume. Kakula mtru avyamba, kakula yasha, iyo Mwezi Mungu la hentsi. Kula yasha ya Mwezi Mungu la hentsi. Mwezi Mungu arongoa mwe Qur'an, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Mana Mwezi Mungu katsara mani hana hentsi président wali uli amri. Na karifanya mbo wa, moro wa Rasul ndaho. Be uli amri lazimu rudishe za uli amri. Ikhwan, mkapvani, wasalia wakapvani na sirikali. Kensi na sirikali yota, Mwezi Mungu aparisa pvani ya para. Wanyawo tsanu washa, wala desi wasendesa ta, wapare wanatso para, washa ngine. Sinarishe umana na ushindana na hwamba ze ntrambo. Surtout ma journaliste. Non, non, lisha ze ntrambo. Bo mna ntrambo. Kongoza pia na ntrambo, mana pia zo usajiri. Wala desi. Mirwadi. Asenda hununua. Na mazefu wa mirwadi. Wala desi. Waifanya wanda hamba ze ntrambo. Be kushindi. Mana mirwadi wala mwistuta emiro sikasina. Wala desi. Lomforo hewo ta emiro sikasina. Basi, mirwadi lisha zitrambo. Bilisha zimbawa, kaza para pvahanu. Pvahanu Mwezi Mungu ahentsi yo Mungu nda hentsi. Wala desi, lisha mshukuriya Mwezi Mungu, utsona mwa siparadaya, be na kawa na roho mbovu, na ntsi mbovu na nyawo utsona mba, iyo wawo basi kwa he, nisuambia kwa he. Fahamu mirwadi, lo tsano tula na shivani. Fahamu. Wala desi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Subu shile wala bashe.